Iza svakog njegovog imena stoje vekovi i istorijski prelomi. Srbi su početkom 15. veka tu smestili svoju prestonicu, a despot Stefan, njegov novi graditelj, bio je ponosan njime, jer od velikih zdanja senka bivaše predelima, beše vaistinu sedmovrh i najkrasniji, i imaše rajsku reku koja se proliva ka istoku. Menjao je posle toga često gospodare. Turci su dali boju jednom delu grada, Austrijanci su oblikovali novije odbrambene zidove, Srbi su mu dali dušu. Svaka generacija morala je iznova da ga gradi. Spomenik je to ljudskog trajanja, simbol života. Blagoverni despot Đurđe, gospodin Srbljem i pomorju Zeckomu, povelenijem jego sazida se grad Si, ljeto 1430. Utvrđeni grad Smederevo, stari čivot poharane sadržine, bio je nekada za svet raskrsnica savesti. U kamenoj ljušturi vrvilo je od života. Diplomate su tu potpisivale ugovore. Monasi molili milostinju, pisci sastavljali knjige, narod tražio pravdu. Despotova porodica živela u raskoši, ali i stradavala. Slutila se zla budućnost. Opsađivan više puta, pokoran je tek 1459. godine, kada je pala Srbija. Sačuvao je ipak svoje stare oblike, iako mu je lice izranjavljeno sečivom vremena. Golubac, usamljeni grad na Dunavu. Mađari, Srbi i Turci smenjivali su se u više navrata kao njegovi gospodari. Knez Lazar, despot Stefan, despot Đurađ i vojvoda Jeremija povezali su svoja imena s njegovom prošlošću. Kao skamenjeni stražar stoji pred dunavskim tesnacem u Đerdapu.